Swa ala leswaku khale ka President Jacob Zuma a papalata jele. Khoto ya le henhla yi lerise leswaku u fanele a vuyela a hetisa xigwevo xa yena xa 15 wa tin'hweti. Xigwevo xa kona a xi huma eka khoto ya vumbiwa endzhaku loko mutshamaxitulu wa khomixini ya ku vekiwa ka vulawuri bya mfumo Raymond Zondo a mangalele Zuma kona. Nyimpi ya Zondo na Zuma a ku ri ya mayelana na ku va Zuma a rile ku vuya eka khomixini a lava leswaku mutshamaxitulu a tisusa. Sweswo swi vuye swi tsandza ni hambileswi khoto ya vumbiwa a yi lerise leswaku a ti vonakarisa eka khomixini ya ku vekiwa ka vulawuri bya mfumo. Zuma u tshamile tin'hweti timbirhi ekhotsweni ra escort, kambe Arthur Fraser u humese khale ka President Jacob Zuma hi parole hikokwalaho ka swivangelo swa vuvabyi, naswona a endla leswi hi ku honisa xitsundzuxo xa huvo ya parole ya swa rihanyu. Hambiswiritano, namuntlha Khoto yi cince xiboho xexo endzhaku loko bangi ra DA na va Helen Suzman Foundation va yise xikombelo xa ku lwisana na ku humesiwa ka Zuma ejele hi parole. Mahungu lama a hi tsakisi vaseketeri-nkulu va Zuma vo fana na khale House wa RET. I must emphasize an outrageous judgment, a judgment that just reflects once again that our legal system and our courts are captured. What we have here was an illegal imprisonment of President Jacob Zuma without a trial. Khoto yi tlhele yi vula leswaku nkarhi lowu Zuma a nga wu tshama ehange loko a ri eka parole a wu nga hlayiwi ku va a fikelele 15 wa tin'hweti ta xigwevo xa yena. A swi tiveki leswaku Zuma u ta tlhelela rini ejele.